après la pluie. On dit qu'après la pluie vient le beau temps, qu'après la difficulté vient la facilité, que les larmes qui ont coulé hier donneront naissance au sourire. Je me pose toujours et encore la même question. Que serions-nous sans les épreuves? Sommes-nous obligés d'avoir à pleurer pour être heureux? L'enfant naît dans les pleurs. La terre revit quand il pleut. Est-ce qu'aujourd'hui je pourrais sourire sincèrement si je n'avais pas connu ce qui m'a réellement fait pleurer? C'est quand le cœur a souffert qu'il connaît la valeur à être heureux. C'est dans la difficulté qu'on aimerait revenir à la facilité, celle qu'on sous-estimait quand on l'avait. C'est quand la maladie touche l'homme qu'il donnerait tout pour revenir en arrière, pour enfin réussir à regarder ce qu'il possédait, pour aimer ce qu'on ignorait, ce qu'on sous-estimait. Aujourd'hui, on a tous quelque chose qui pourrait nous rendre un peu plus heureux, mais on n'y porte aucune attention. C'est dans la perte qu'on se rend compte de ce qu'on possédait. Chaque jour autour de nous, il y a ces éléments qu'on regrettera d'avoir ignorés le jour J. Les épreuves sont là pour nous nourrir, comme la pluie nourrit le sol. Et nous voilà encore là à nous en plaindre, car elles nous empêchent d'être joyeux, de sortir, de s'amuser. Tout ça parce qu'elles mouillent nos cheveux, nos vêtements. Pourtant, elles contribuent à nous maintenir en vie. C'est un peu comme cracher sur celui qui soigne tes blessures, car il touche à tes plaies. Et si pour une fois, on changeait notre vision de la vie, qu'on regardait un peu plus l'arrière-plan, et qu'on fermait les yeux sur le premier, qu'on mettait un peu plus de profondeur à notre vision, à notre cœur. Avant de chercher à aimer ce qui nous fait sourire, il serait peut-être temps de chercher à comprendre ce qui nous a fait pleurer, chercher la vérité et commencer à l'aimer. Donc désormais on prend les choses d'un œil différent. Beaucoup disent qu'après la pluie vient le beau temps. Et si je vous disais que c'était la pluie qui faisait le beau temps, est-ce qu'on la verrait différemment? Que sans elle on ne ressentirait pas la valeur du bien qu'on possède? Que sans elle, nous ne serions même pas en vie? Elle représente un peu ce qu'on a fait par le passé, les difficultés et les épreuves. Mais est-ce qu'elle n'est pas synonyme de la vie elle-même, des miracles divins et surtout de son ignorance envers sa magie? Une terre peut être morte et vivante à la fois. La seule différence entre les deux, c'est la pluie. Comme les hommes, peut-être que sans l'épreuve, nous serions des morts vivants, anesthésiés au bonheur. Se mettre en tête que la pluie, c'est le mal, c'est oublier ce qui nous forge, ce qui nourrit nos terres, ses habitants. C'est comme cracher sur l'oxygène en estimant qu'elle est inutile car invisible pour nos yeux. Le plus important est toujours dans ce qu'on ne voit pas. Certains prient jour et nuit car il manque de pluie, pour la voir tomber du ciel, car elle serait synonyme de vie. Ces gens-là ont compris que le beau temps passe par elle, et que la joie aussi. On oublie que pour goûter à la paix, il faut un élément pour la faire naître. Et sans conscience, tout ce qui nous entoure ne serait que simple acquis. Vous le savez au fond de vous, que c'est après avoir versé des larmes qu'on aperçoit le monde un peu plus comme il est, qu'on met de l'importance au réconfort sincère, qu'on regarde les personnes avec un œil différent, qu'on est plus sensible à ce qui existe. La vie est un équilibre tout entier. Le ciel en est un exemple. Sans la pluie, pas de vie. Sans soleil, pas de vie. Retire les épreuves à ta vie et elle en serait inutile. Peut-être qu'avec un peu plus de foi, un peu plus d'endurance, on devrait commencer à dire merci à nos difficultés. Ce serait le meilleur moyen d'en perdre notre ignorance. Car oui, c'est l'ignorance qui nous fait croire que sans épreuve, on serait heureux. Que sans pluie, le soleil arriverait à nous faire sourire. Chaque élément sur Terre nous enseigne, à nous d'en tirer des leçons. Nous pousser à lever les yeux au ciel et à comprendre un peu plus cette vie. Si on savait les grands bienfaits qu'il y avait derrière, ce qu'on jette chaque jour à la poubelle, c'est pourtant ce qui pourrait sauver le monde. On gaspille notre bonheur, car on lui donne la mauvaise définition. Quand on regarde la pluie tomber, beaucoup n'y voient que les méfaits, comme un être qui te fait pleurer, car il veut ton bien. Si on prenait le temps de comprendre, on verrait que la pluie ne s'arrête pas à l'image qu'on lui donne, que sa route continue pour faire naître, que sans l'épreuve d'hier, nos larmes continueraient à couler sans jamais s'arrêter. La terre a besoin de la pluie pour fleurir, et l'homme a besoin de ses épreuves pour vivre, besoin de vivre ce qu'on estime comme parfois pénible, éprouvant. Et c'est souvent la petite bousculade qui nous mène à une route qu'on n'aurait jamais prise, celle qui a créé, celle qui est précurseur de notre bonheur. C'est quand on pense avoir appris qu'on devrait se rappeler qu'on ignore tellement. Nous ignorons la vie à partir du moment où nous détestons la pluie.